Welcome back to my channel. Lamsogo norok joto no haino hai ani channel o. Hwnkhe tini pura sapung watwi, tabuk hwnkhe sarik wngkha, sarikni araita, araita wngkha, sarikni dipor wng tongkha. Khe miya hor ni simi watwi wamani, tabuk phano watwi, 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 watwi no wao thago, wao thago wng tongkhe nongkhorna bo jaga kwrwi khe nokhla rok bo ekdom harpek mang limit thai tongbaikha. Naisik ko. Nokhla, ayang twi hinkhe himnani ekdom bejal wng tongkha. Phunukgana norokno. Tei tamo vlog khlai sinai o watwi rogo, video rok phano khlainani kwswk kwrwi. Ani khum rok bo nahade watwi manjagwi ma kiskir bang oro nongkhorna hwnkhe. Tola naikhlai tongbaikha twi mang, twi mangni bagwi. Nahade sinte watwini bagwi tamo wng tongbaikha borok. Hinkhe ang hinkhe tabuk tongmang tongmang seleka kisa samung rok khaigrana hinwi nai tongo. Nuhukha o ang yango phaijak. Nuhukha o nongkhorjak bisina tongmang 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 sele suka. Baba bo nahade. Tini cherai rok bo khoroknwi no school ma thangya watwi. Chini yang tini bo haino hai lama twi par wng thang muka do, hwnkhe ang hai phano phunukliya tini norokno. Tini bai hwnkhe char bar chini yango lama twi twi lai khe tini cherai rok school rogo ma thangliya. Kebo phano nokni nongkhornani jora riliya tini watwi kisa phano. Watwini twi bai manwi huna hinwi naithok ang. Pharok rok hwnkhe maisik tonglai borok. Chini yango agi hwnkhe ang oro si manwi rok humaya diba hwnkhe o jaga o iko o jaga o se manwi rok humaya diba ang hwnkhe tabuk o jaga o samung choli tongo. Tabuk hwnkhe hor wngkha hwnkhe ang horo iko mamwi songwi tongo, tamo song hwnmale mosdeng baja se khlaina naio ang. Iko piyaj bai ah jaga bermari song paikha hwnkhe tabuk hwnkhe moso guri rikha. O jaga ang kisa siya siriko moso guri pura ek packet ni mosdeng baja khlaikha ang o dino. Puila mwswk naima ta, hwnkhe kom hwnkhe ang teisa rikha ta. Iko naidi munkha moso, moso baja munwi paikha. Good morning, tabuk hwnkhe phung se aikha naidi phung aiwi. Watwi wamani salsa gap wngkha o vlog, hwnkhe tini dino se ang obo vlog khlai sio. Watwi amswk waliya, wajakni kisi iko, haiphano tabuk kisa school thangnani jora rikha. Miya bo pura sapung watwi, miya bo school ma thangya, pura chwrai rok dui din school ma thangya. Hwnkhe tabuk khe thangnani bagwi ready wnglai tonglaio sara 6ta. Dakti dakti no ma nongkhor sinai ta watwini bagwi. Hinkhe bai tabuk ang naisidi thangnai ayang phataro. Sakao thangnai ang tak tini satung tungmani saisi manya du. Hinkhe bayapsong ang tabuk yang sakao phaikha, kisa ri lamnai. Koitani simi satung tungkha ang saimaliya. Hinkhe thumang thumang pura sar 12ta o sijamo bole. Pura waisano satung, satung se chang chang waisano kun kun se saimaliya khe. Ani ri bangma se naigra de pura no kisimang se ri mane sibuk sibuk ta. Hinkhe ri phrangya hinkhe nokhla o nongkhornai bole. Waisano buini khai. Waisa nokhla kuplung. Goto suto manja. Hwnkhe bebsong dipor ni chana bagwi toktwi rwgwi tongo ang iko. Pura mayo misrum nasikdi. Oboni bagwi ang toktwi ma rwkha. Toktwi bai Maggi chasinai mai chaliya hinwi ta iko. Pura mai aswk kwbangma mayo pura jotono misrum, pura misrum mankhe tabuk hwnkhe baba school ni phaikha iko. Baba phaikha school ni. Tamse lekha cha? Hwnkhe mai bo ma box ka ang, tamni bagwi hwnkhe ayango bini babu songo tuition, bini dada ni din tuition kwrwi hwnkhe borok bo phaina nai tonglai. Hwnkhe mai to chana nangsinai, ang khe tini mai chaya, Maggi phano chasino chwng khorok kwnwi ba hin tongmani, hwnkhe borok phai paisinai nogo, hwnkhe bong bagwi songna nangsinai, aboni bagwi mai box ka, hwnkhe Maggi songna bagwi twi ready khlai tongo. Mwngkhai ko. Chanani bagwi ready khlai tongo hwnkhe ayang hakchal ni school ni bo sokphai baikha, borok bo sokphai baikha, chwng khorokbrwi ni nogo ek loge wng laikha. Chalai sinai chwng tabuk tini mai se jat. Ten tenen. Sarigoi kwchwng yango kheto o phailaijak. Arom lai a. Bikhong bising mankha. O, boro soba oro bri da? Chalo, chalo, chalo. Ang paikhe tei nangliya. Ang musuk tei nango. Hai sodi tai sa. Jeri tei bai sola. Thana sakang. Thana sakang tei bai soi thani ta. Tei soliya jal si suka tei biyang sonane. Pa.